Des fleurs, des pancartes et même une lettre ouverte pour Neko. Ton souvenir restera gravé dans nos cœurs de toute éternité. Malgré ce comité de soutien, 5 mois après la disparition de son chat, difficile pour sa propriétaire de s'en remettre. Pour faire son deuil, elle demande des réponses à la SNCF. Qui m'explique, qui me parle, au lieu de se cacher. Le 5 janvier dernier, elle et sa fille sont à la gare Montparnasse. Alors qu'elle s'apprête à monter dans le train, Neko s'échappe et se réfugie sur les rails, sous le TGV. Pendant 20 minutes, on a essayé de polémiquer et demander à ce que les agents SNCF présents nous aident. Soit qu'ils retardent le train, soit qu'ils roulent doucement le train, ceux qui préviennent le conducteur, et ils n'ont rien voulu savoir. Au départ du train, le chat est tué sur le coup. La SNCF dit regretter, je cite, ce triste incident. Malgré les recherches menées par nos équipes SNCF et les propriétaires, le chat n'était plus visible et au moment où le train a démarré, on n'avait aucune idée de l'endroit où il s'était enfui. Pourtant, selon l'avocat de la fondation 30 millions d'amis qui a déposé plainte contre la SNCF, les agents présents sur place auraient pu envisager une autre solution. Le conducteur du train aurait dû remplir un document qui s'appelle le PERS, pour le personnel. Alors un document qui prend 10 minutes à être rempli avec l'aiguillage de la gare pour justement demander l'autorisation de ne pas faire démarrer le train et mettre en place les équipes dédiées qui peuvent descendre sur les voies avec des vêtements spécialisés. La propriétaire de Neko espère maintenant une requalification des faits. Aujourd'hui, la SNCF est poursuivie pour atteinte involontaire à la vie d'un animal qui est puni de 450 € d'amende, tandis que pour atteinte volontaire à la vie d'un animal, la peine maximum est de 6 mois de prison et 7 500 € d'amende.